Jo, pa srećan ti rođendan, srećan ti rođendan, srećan ti rođendan. Beži, beži, bolje ti je da bežiš. Prevarant u lijedan. Elsa, vrata kako je. Ćao drugari, evo bit ću vrlo kratka. Danas je Ari rođendan i ono što je interesantno jeste da Arija nema pojma da ja zapravo pripremam rođendansko iznenađenje. Naime, ona misle da će rođendan slaviti kući, da će tu biti malo onako njenih drugara, ali ja sam zapravo priredila jednu pravo onako rođendansku proslavu i jedva čekam da vidim njenu reakciju, zato pažljivo nas sada pratite jer i mene toliko zanima kako će biti njen izraz lica kada bude vidjela sve svoje drugare, braće, sestrice, drugarice. E sada, da ne bude da na rođendanima samo slavljenih dobija poklone, mi smo nešto pripremili za sve Arine drugare, drugarice, braće i sestrice, a to je Arija Kids Box koji će se vrlo uskoro naći u prodaji. I da ne zaboravim da kažem da će biti u svim dis marketima i na svim kioscima Moj kiosk. Posle ćemo, kada drugari budu dobili ovo i kada budu otvorili, vidjet ćete šta se sve unutra nalazi. Naravno, svako će dobiti naš nov album sa sličicama i to je onako od srca od nas. Drugari, ja sad idem kući da nešto izmislim i da je dovedem ovde i jedva čekam da vidim taj moment. Pa hajdemo! I dok smo mi trenutno u kolima jer smo navodno zaboravili da kupimo konfete, cijelo Arino društvo se skupilo i jedva čeka da je iznenadi. Imaš nešto da kažeš, da poželiš Ariji nešto za rođendan? Ima. Kaži. Srećan ti rođendan, Arija, žele ti Arija. A ti? Srećan rođendan, Arija. Jel' pravimo iznenađenje? Da. Dobro. Kad bude ušla Arija, svi kažete iznenađenje. Važno, ona ne zna da joj slavimo rođendan. I ćao drugari! Dobrodošli svi u naš novi video! I danas je tu sa mnom moja slavljenica, je tako? A gde smo mi krenuli? Mi smo krenuli da kupimo... Da kupimo konfete, zaboravila sam drugari da kupim konfeta, kupila sam balone. I Arija, koje ćeš ti konfete sada kupiš? Šarene. E, ali dok smo mi tamo, dekoracija stiže u stan i kad se vratimo doći će još Sofija, ko? Arija, koliko puniš godina? Arija, čak uroči još doći, da. Pa par... Ne, koliko puniš godina, Arija? Šest. I kad krećeš u školu? Sljedeće godina. Ej, ništa, to bi bilo to. Vidimo se poslije kad budemo otvorili. Da, čao, čao. Samo moram da svratim ovdje. Jelena, moraš da izađeš, molim te, sa Inom, idi uzmi da... Idi, ponesi mi onaj što mi ova žena pripremila. Znaš, izađi samo sa Inom, nas sačekat ćemo te mi ovdje u kolima. Važi. Ćao. I evo, Arija uskoro stiže, a navodno smo svratili ovdje samo da nešto preuzmemo. Gdje ćeš, Ana? Vidjet ćete, stani tu, ne pomeri se. Kažem ti da ne pomeri. Ne, vidiš, ne. Arija! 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 Ćao! Agice, jesi se iznenadila? Stvarno? E, ali to nije jedino iznenađenje. Ajmo da pokažem Ari što ima tamo. Ej, jesi očekivala ovo? Jesi izbunjena? Pogledaj koliko drugara, sve za koje si poželjela da dođu su došli. Jesi srećna? I evo Jakica deli svojim drugarima naše Arija Kids boksiće. I sada kada svi budu dobili po jedan Arija Kids box, mi ćemo da pokažemo, jel tako, šta se sve to nalazi unutra. Arija, mi nismo dobili. I evo prvi put i Arija otvara svoj Arija Kids box da vidimo šta se to nalazi unutra. Wow! Drugari, pogledajte, pa to je jedno ogledalce na preklop. Pa onda u Arija Kids boxu imate i bedž. Da, pa da vidimo šta još. Wow! Dobit ćete i bojice, 6 mini bojica. Čekaj, imamo bojice, imamo ogledalce, imamo bedž, šta to još imamo? Drugari, pogledajte, ovo je Arijina mini bojanka. Ajde da otkrimo malo šta se sve to unutra nalazi. Ali dobro, saznaćete vi. Šta je to? Slagalica. Čekaj da pokažem kuticu. Drugari, unutra je jedna slagalica. Arija Kids slagalica. Nećemo sada da slažemo, da vidimo šta ima još. 1, 2, 3, 4, 5 stvari ima još. U Arija Kids boxu ima baš puno stvari. Šta još, Aki? Jao, drugari! I sada ćete se zbuniti kao što sam i ja. Ovo je tetovaža, zato ovako izgleda naopako, ali kada se stavi, zalepi na ruku, bit će sve kako treba. Dakle, imate tetovažu i imate ovu savitljivu Arija Kids olovku. Arija, stavi, to može da bude narukvica, jel' tako? Hajde, obmotaj oko svoje ruke. Samo je obmotaj. Ona je savitljiva grafitna olovka. Da, čekaj da ti pomognem. Vidi, hop. I evo je olovka oko Arijine ruke. Dakle, mogli ste da vidite šta se sve nalazi u Arija Kids boxu. Vrlo uskoro u prodaju svim dismarketima i kioscima Moj kiosk. E, sada ja hoću da pitam drugare kako vam se sviđa Arija Kids box? Super! Šta se, recimo, Sofija, tebi najviše sviđa? Meni se sviđa najviše ogledalce. Ogledalce, a tebi, Malena? Meni se sviđa isto. A Sofija, šta se tebi najviše sviđa? Ne čujem te. Olovka, pa da. Vuče, a šta ti kažeš? Šta je tebi najzanimljivije? Slagalica. I bojice, zašto? Zato što su kao mini neke bojice. Ajde baš otvori kuticu da vidim, ja ih nisam vidjela koliko su mini. Ajde, dok ti otvaraš, ja ću da pitam Sofiju, našu dragu, šta se njoj najviše sviđa. Ovo ogledalce i bedž. I bedž, hoćeš da otvoriš što su ogledalce, nije nam Arija pokazala? Može. Ajde. I dok Sofija otvara ogledalce, evo Vuk će da nam pokaže kako su malecke, da vidim. Joj, pa skoro kao moj prst. Eto je plava. A Sofija, jesi otvorila ogledalce? E, ajde. I evo ga ogledalce. Evo ja snimam. Ćao! Aleksa, šta se tebi najviše svidjelo? Meni se sviđa tetovaža. Bojice i slagalice. Ej, znaš kako je lepa ova bojanka. To nije obična bojanka. Sad ću da vam kažem šta sam smijela. Pogledajte, ovdje u bojanci recimo imate smuti izazov. I sada vi trebate 3 puta da krenete od starta i da dobijete neko od ovih namirnica. Imate kečap, bananu, brokoli, borovnicu, luk. I onda dobijete 3 namirnice i... Da li bi ti možda popio smuti sa bananom, lukom i brokolijem? Ne znam. E, ne znaš, ja ne verujem da bi. Ako ti se sviđa recimo tvoj smuti, ti ćeš da zaokružiš ovako da ovaj smiley koji je slasan, ako ti se ne sviđa onda ovaj bljak. Ana, šta se tebi najviše sviđa? Bojice, puzlice i bedž. I bedž, da, bedž može i na rančić da se stavi, a može i na neku svarčicu, jel' tako? Da. A bojice su malecke, a ti se zato sviđaju? Da. Zato što su mini. Dakle, drugari, evo, ovo je doduše raspakovana kutija Arija Kids Boxa. Nadamo se da vam se sviđa. Arija! Pa gdje ste se vi to sakrili? Vidi, ej, pa čavo! Čavo! Šta je ovo? Niko neće da mi kaže čavo, ej, pa čavo! Čavo, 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 čavo! Ej, pa dobro, čekaj, stani malo, pa nema da mi se penji, što si mi se popela na glavu, čaveće. Pa ko je to? Pa čavo! Pa kako se on zove? Petica? O jo, čekaj, baci lepo petica. Čekaj, pa zanima, pa ne da bacim. Ma ja moram da... Aaaa, nemoj... Čekaj, moram da je pitam nešto važno. Arija, kako se zove ovaj klovan? Klovan sa šavkom. Kako? Kako? Šavko. Nismo čuli. Klovan sa šavko. Nisam ja češavko, kakav češavko? Kaže da se ja zovem češavko, a nisam ja češavko. Nisam ja, u stvari ja se zovem kako, ko zna? Zovem se Šašavko, da. Da, to si rekla. Izvini, ja onda možda ne čujem zbog nove frizure. Kupila mi mama novu frizuru. E, a šta je ovdje danas, zašto su se mi svi okupili ovdje danas? Zato što, ali slavimo rođendan. Rođendan, jao, srećan ti rođendan. Ne, šta ne? Nije meni, Ari. A ne, ne, stani. Čekaj, kome je rođendan danas? Da, meni. Ej, stani malo, ko se ovdje zove meni? A, ti se zoveš meni? Ne, torta! Ne, torta čoveče, kao pita tortu. Ne stavi tortova na rođendan! Vidi ga, on se šali sa nama, da. Čekaj, Arice, danas tvoj rođendan? Stvarno! Jo, pa srećan ti rođendan! Srećan ti rođendan, srećan ti rođendan! E, a koliko ti to puniš godina sada? Koliko? 6. A, da bacim 6, znam da bacim 6, ajde baci 6. Baci 6! A čekaj, ne, a to se baca 5 ovako, da. U stvari, ne, 6 godina puniš, jel' tako? I drugarije, znate kako se jednoj ovakvoj princezi čestita rođendan? Evo pogledajte ovako. Dragarice, srećan ti rođendan. Ja zaboravio, imam karmin, izvini, čekaj da ti obrišem ruku. Stani, šta je ovo? Jo, čekaj, ne, ovako. Izvini, to se samo svoja ruka briša ovako. Ne briše se ni svoje, da. Draga, ajmo zajedno. Draga naša Arija, srećan ti rođendan i primi ovaj mali, ali skromni poklončin. Pa šta je smešno? Pa može ovo da mi rođendanski poklon? To mi bakteri nije. Šta nije? Što nije, čoveče? Ej, nemoj da govoriš to, čoveče! Čekaj, ej! Ali imam ja nečiji poklon za tebe. E, ovaj će ti se dopasti. Vidi, meni više ne treba, ali tebi će biti sjajan poklon. Vidi, ta-da-da-da, srećan ti rođendan. To ti je luda za cucvanje. Pa to, da. Ali meni više ne treba, hoćeš ti? Ni tebe više ne treba. Ej! Ali ovo mi mama spakovala kad plaćem da stavim uzem. Ej, pa nisam ja mala beba! Pa zašto se mi budiš? Ne! Pa da upravo si! Ne, neću da plaćem, da, neću ja da plaćem! a u stvari znam šta mogu da joj pokloni. Poklonit ću joj ovo. Ta-na-na-na, srećan ti rođena! Šta sad, ne može ni ovo? To ti je čarapa smrdjiva. Oku znaš da je smrdjiva čarapa. Nije smrdjiva, evo da vidiš da nije smrdjiva. Jo, ti si zanimala, opet izgleda stvarno smrdjiva. Čekaj. Evo pomiriši, ko će da pomiriši? Ej, ne da brišeš nosa čarapa! Čekaj da vidim čije ovo čarapa! Mislim da znam čije. Izgleda da je moja čarapa. Da, to mi je ona čarapa što mi je pobegla od kuće pre neki dan. Ej, ali znam, nećemo ovo, ovo ne može da bude poklon, ali znam šta može! Znaš šta je ovo? Jao, moj omiljeni čips. Ko voli čips da jede? E, pogledajte, ovo je najbolji čips koji sam ikada jeo. Šta je ovo? Šta je ovo? Ovo je stvari... A gdje je čips? A gdje se ga moj čips? Nije valjda. Evo izvoli, ovo je čarobni štapić za tebe, samo držiš lepo i slušajte se. Pa šta uradi to? Vidi popravim mi čarobni štapić. Dobro, možemo da popravimo, samo izgovaramo koje je čarobne reči. Kako je čarobne reči? Nećemo baba, kakva baba? Čiribuba baba. Ne, kaži se ovako, čiribuba, čiridena. Dena. E, čovječi, ne, ovako, ima drugačije. Eto, brkata baba. Brkata baba. Ne kaže se brkata baba. Kaže se ovako. Abrakadabra. Neka se čarobni štapić popravi sada. Evo, samo trebaš lepo da uhvatiš. Bravo, šta? Pa šta lako na ovo? Čekaj, znam. A, ovako. Ima najbolje čarobne reči. Izgovaraju se ovako, čuo sam. Kaže se oku. Okoš, prt. Ej, šta kažeš ti to? A, ne, ja sam mislio padikokoš. I ovdje padikokoš, kaže se padikokoš, da. Nego kaže se ovako, fokus, tako je, fokus, prema, rantus. Uradi. I znam gdje je problem, ljubavi. Ovako, daj mi drugu rukicu i upati sa obe rukice jako i stegni zube. Da vidimo, to odlično, bravo. Pa nema zube, sve. Jao! Ja sam rešao prstić, jao! Šta je ovo? Ovo može da... Jao! Izvini, da te povredio. E, deco, jeste vidjeli? Ovaj nevaljali balon je zmetnuo našeg druga. Ovaj balon je bio nevaljalko jedan i sad ću malo da ga kritikujem. Slušaj ovako, vidim. E, slušaj ti nevaljalko jedan! Ne smiješ da udaraš drugu decu, hoćeš i ti da dobiješ po nosu, evo ti sram te... E, nemoj ti me... E, ne smiješ ti mene da mi... E! Čekajte, drugari! Jao, pa znači da sam ja ne valjao. Jao, bravo, pametnice jedne. Slušajte, kad nešto pogrešimo, onda je najbolje da priđemo i da kažemo ovako. Čarobne reči počinju na slovo i. Kako? E to! Sad ću ja probati to da popravim ovako. Dragi balončiću, izvini što sam te udario, evo ja tebe mazim, jer možemo mi sad da budemo drugari. Jel se tako kaže? Bravo, od... Ej! Obesio me! Ne volim da se mazim, makni se! Kuda je neki papagaj? Kad sam ja njega zveknuo, on mene zveknuo. Sad je sam pomazio, on mene mazio, čoveć! Potpuno! E pa, pošto je dobar još uvek i ne udara me, evo da pokušam nešto da uradim sa njim. Može? E, pogledajte, od balona možemo da napravimo nešto jako lepo. Jer vi znate da napravite nešto jako lepo? Ne! Ana, ej, dajte! Ustalo je. Hoćete vi da probate? Samo molite, nemoj jako, kao torticu. doduvaš svećice na tortici. Ali nemoj jako da me ne oduvaš da padnem ovdje, molim te. Čekaj, polako, molim te, polako. Što uradim? Pa nemoj jako! A u stvari, pogledajte, drugarići. Šta je ovo? Pudlica. Jedna mala kuca. I to pudlica. Čekaj da vidimo. Bravo. Pogledajte, drugarići. Prava princeza. Bravo. Petica. Tako je. Aha. Arija, šta je to? Ne znaš šta je to? Ti si to želela. Vidi, ja ću sad probati da te prebacim u neku drugu dimenziju. Da, si bila nekada u neku drugu dimenziju. Nisi nikad bila u drugu dimenziju. Jeste vi bili nekad? Ne! Slušajte, nemojte da se bojite. Evo, ovo važi za sve vas. Slušajte, ako se uplašite kada budete vidjeli drugu dimenziju i želite brzo da se vratite ovdje, znate što trebate da uradite? Samo ispružiš prstić ovako. Može? I onda će se brzo vratiti. Pozdravi tamo sve kako budeš vidjela. Važi? Hajde, trebi se, 3, 4, spremna. Ipak se neko uplaši. Da, nisi šal. Ajde, tamo brš jedno, vidi. Pa što si se uplašila, šta ti je? Opa, go. Jedan aplauz, molim vas! Bravo! Sada ćemo vidjeti da li sme još neko. Naša slavljenica ima čast da izabere ko je slep. Ona se sama. Gledaj. Snimate teta pa da gledaš. Da budeš najljepša, bravo! Jupi! Aplauz! Bravo! To kada radimo, što treba? Bravo! Da se spremni! 3, 4, pozor! Ej! Slavimo još jedan rođendan. Još nekome je danas rođendan osim Ariji. Znate li kome možda? Nije ni Elsi. Znate šta, neka to za sada ostane mala tajna. U međuvremenu, Elza i Ana su shvatile da prevarant Hans uvek vreba od nekud i da im baš on može ukrasti pripremljene poklone za tajanstvenog rođendanka. Kome je rođendan? Jeste čuli kome je rođendan? Ja sam čuli nekome rođendan, ali ne znam kome je rođendan. Kome? Hoćeš da me prevariš ti, vragovane? Neću me prevariti. Slušajte, jesu stvarno rekli li nekome rođendan? Pogledajte! To sam prelašao! Pokloni! Napokon! Ovo su sigurno za mene! Da, pokloni su za mene! To su moji pokloni! E pa ja sam ih pronašao i sada su moji! Jesu! Nažalost, desilo se baš ono od čega su Elsa i Ana strahovale. Hans je uspeo da ukrade poklone, a deca su odmah obavestila sestre o nemilom događaju. Hvala vam na ono što ste me obavezali. tražiš, ne? Tražimo naše poklone. Poklone? A šta će nam poklone? Zato što smo možda rođene kod... Pozdravim. Znala da je rođendan, ali ne mogu da se setim gdje je rođendan. Sada ću to. Čekajte, ali u stvari hoću da i mene vodite na taj rođendan. Ne možeš da ideš na rođendan kad nisi pozvana. Nisam dobio pozivnicu. A dobro, pa ne moraš uvijek da imaš pozivnicu. Pa moraš da imaš pozivnicu. Makar usmenu pozivnicu. Jel mora da te pozovem? Stvarno? E pa baš ime ja moram. Ja najviše volim kad se tako ušuljam na neki onda da nisam pozivnicu. A onda njama sve pojedem i popijem. I onda, da ne moram. Tako je, Hans. Ne možeš da ideš na rođendan bez poklona kao što smo ti rekli, ali ti ne možeš uopšte. Zato što nisi pozvan. Pa šta? E pa mogu da ide na rođendan? E pa onda sad ne možete ni vi da idete jer nemate rođendanski poklon. Nema toga. Nisi dobra. Nisi dobra. Ja ću ti pobegnuti. 3, 4. Znaš, dečaci su, brži, jel' tako? Dečaci su brži, ja ću da ti pobegnem. Dečaci su brži? Nije tačno, devojčice su brže. Nije tačno, dečaci su brži, jel' tako? Dečaci su brži. Devojčice su brži. Nije tačno. Čekaj, a da vidimo, ko glasa da su dečaci brži? Ja! Šta si? Pa ti ću ruku, svi devojčice i dečak! E, uostalo, sad ćemo to da vidimo. E, pa ja više devojčica. 4. Pozor! Šta pozor? Ej, ne! 3, 4, pozor, sad! What? Pošto su Elsa i Ana ostale bez poklona za tajanstvenog prijatelja, rešile su da sa društvom osmisle nov poklon. Da napraviš najbolju žurku sa njim, jel tako dođe? Mislite da je to moguće? Tako, bez poklona. Jel to može nekada bude dovoljno ako baš nismo u mogućnosti da donesemo? Mi sigurno možemo nešto barem da smislimo. Pa znate šta? Možemo, to su pravo, Ana. Šta bismo mogli da smislimo? A što ako ja ne znam da crtam? Pa dobro, ako ne znaš da crtaš, a znaš što? Bravo! Nacrtamo srce, znaš da crtaš srce? A cvetić? Pa da napišeš srećan rođendan. Dobro, to mogu mami i tata da pomognu. Možemo da donesemo balon, toga barem ima. Balon, bravo! Svi vole balone, ima ovdje neko da ne voli balone. A onda je stigao tajanstveni rođendanko. To je bio Olaf. Mi smo tebi svi zajedno pripremili jedno iznenađenje i pored tih poklona koje sad Elza i ja donela. Šta? Šta? Evo, Jana je rekla, pošto ti nemaš rođendansku tortu, ona će tebi da da svoju rođendansku tortu. Ko da mi da poklon? Zajedno duvate srećice. Ko da mi da ovo rođendan? A ovoj devojčici je rođendan isto tako kao i tebi, rođeni ste istog dana. Stvarno? Da. A ko je ona? Evo je. Molim te, ona je naša mala najveća zvezda. Ona najveća zvezda? Jeste, dođi Ana da vidi koliko si zvezda. Najveća zvezda. Ja sam najveća zvezda, da. Ko si ti? Da je ovo. Čekaj, ti si mi nešto poznata, da. Znam. Ti si mi postala da je gledam na onom, kako se zove? Na YouTube. Kad smo gledali Halloween, kad su pravila mama i jaja. Jo, to je ona. Pa to je ona. To je njemu najveći rođendan. Ja ne mogu da te zagrlim. Ona vidi koliko je velika, ona nije znala. Ano, zajedno. Mi ćemo zajedno da jedemo tortu. Jedemo tortu. Sada, drugari, flamingo pinjata. E sada, možemo da krenemo. Svako pomalo. Ajde, Arija. Ajde. Dobro, dosta. Ajde, neko drugi. Ko će? Evo je Malena. Odaljite se, odaljite se. Dobro, Malena, ajmo neko drugi. O, naš flamingo. Zavrtelo mu se u glavi. Bravo to! Dobro, hajmo Lena, 1, 2, 3, 1, 2, 3, hajmo! Evo je, 1, 2, 3, 2, 3, hajmo! Uf! Bravo, bravo! Ništa dobro, 2, 3. Ajmo. Ajmo, ja. Slatkica, ajde. Sofija. I ovo je poslednja nada. Izlupaj ga. Ti, ajde, lupaj ga. Jače, jače, jače. Polako, pa da li je moguće? Pa da li je moguće, Anka? Čestitam, Anka. Hvala ti. Hvala ti, hvala ti. Ari, imam još jedno iznenađenje. Ko želi, neka uzme svoj Arija Kids album sa sličicama. Evo, Ana, zaslužila si svakako. Da vidim, da vidim. Aha, do. Imate i gratis, prvu gratis kesicu. Da. To je naš nov album. Da, tu je i naša kuca Arijel. Spremamo se za drugu pinjatu. I sada poseban štab za posebnu pinjatu. Dakle, imamo popit jednoroga i u njemu se nalazi neke igračkice, a i malo slatkiša. Ajmo, Arija. Bam. Arija, inače, levoruka. Dobro, dobro, ajmo neko. Ajmo Ina, pošto je najmlađa. Ajde. Ajmo. Jedan. Svaka ča za taj udarac, to je bilo opasno. Bravo. Dobre, dobre. Sada Aleksa. Bravo, Aleksa. Ovdje imamo obezbeđenje. Upoznajte Anu, Arinu tetku. Da, evo, ona zavodi red. Da nije nje, ko zna šta bi bilo sada. Sofija. Čekaj, šta ćemo sada da radimo, momenat? Ajmo, ajmo. Au. Evo, tu su neki sladolje. A šta je to zapravo? To su markeri, jel znaš? Da. Da vidim. A da vidim, Ogi, šta si ti dobio, Ogi? A gde je igračkica? Šta si dobio, da vidim? A, to je, da, privezak. Evo, Sofija je dobila noktiće, narukvicu i flomaster, svašta nešto. I ti si dobio Lazo sladoled. Pa to je marker. Arija, ti imaš tetovažu, ja nisam videla. To je tetovaža iz Arija Kids Boxa. Čekaj da pokažemo drugarima. Pogledajte, drugari, kako je moćna ova tetovaža. Arija, kad si zalepila? Šta si ti dobila, Aki? Šta si ti dobila iz ove pinjate? Narukvicu. Dobro. I ti si narukvicu dobila, da. Da, da vidim šta još. Privezak si dobila, patičicu, evo, baš je slatko. Narukvicu. Ja dobila ovaj sladoled. Da, mnogo je sladak taj marker. Malena, Malena, šta si ti dobila, Malena? Ja sam dobila. Dobila si jednu narukvicu i slatkiše. Da, vidiš kako Sofija je mnogo dobra drugarica inače, je li tako, Sofija? Bravo. Lana, a ti? O, svašta je tu nešto. Arija! Arija, nisi znala da će se desiti ovakav rođendan. I jer si bila zbunjena, nisi nam baš bila jasna. Kako si se osjećala kada si videla sve tvoje drugare? A? Presrećna. Kažite vi meni, drugari, onako u glas, kakav vam je bio rođendan? Lijep! Šta vam se najviše svidelo? Pinjata. A klovan? A predstava? Arija Kids Box? Super, pa dobro, drugari, vidimo se i sljedeće godine. Ajde, mašite svim našim drugarima koji nas gledaju sada. Ćao! Glasno! Ćao!